Aristote dit que, hormis la versification, il n'y a rien de commun entre Homère et Empédocle. De fait, le premier est à juste titre appelé poète, alors que le second est plus philosophe que poète. Empédocle donne le primat aux sensations dans la connaissance de la nature des choses et des êtres, et il tord pour cela l'usage du langage. Rien de ce qui est mortel n'a de naissance, ni de fin par la mort qui tout emporte. Les éléments s'assemblent seulement, et une fois mêlés se dissocient. Naissance n'est qu'un nom donné à un moment de ce rythme des choses. Quand un mélange d'éléments s'assemble sous la forme d'un homme, d'une bête, ou d'une plante, ou d'un oiseau, alors il se produit, dit-on, une naissance. Et quand les éléments se séparent, le mot douloureux de trépas vient sur les lèvres des hommes, injustement. Et moi, cédant à l'usage, je parle aussi comme eux. Mais du néant, rien ne peut naître absolument, et ce qui est ne peut périr. Jamais les éléments ne cessent de pourvoir à leurs mutuels échanges, et tantôt l'amour les unit en un être nouveau, tantôt la haine les divise et les répand à distance. Il en va de même dans l'âme des hommes qui revêt des formes tour à tour animales ou végétales, car autrefois j'étais garçon et fille, et arbuste et oiseau, et muet poisson de mer.
Les membres du Dieu également s'ébranlèrent. Égal à lui-même, partout, illimité, le soleil est là, joyeux et immobile. Va, regarde de tous tes yeux partout où l'être se manifeste, mais sans que jamais ta croyance excède ce que voient tes yeux, ni que ta certitude tienne davantage à ceux qui font du bruit qu'à ceux qui ont une parole une et claire. N'accorde rien aux autres sens par lesquels on chemine jusqu'au savoir. Suspends ta confiance. Tu ne dois connaître que de ce qui a manifesté son être. Après avoir dénoncé les notables d'Agrigente et qui usaient de violence et dilapidaient le trésor public, Empédocle les en fit chasser. Il délivra la région de la stérilité et de la peste en faisant barrer les brèches de la montagne par lesquelles le vent pestilentiel s'engouffrait dans la plaine.